tes perbaikan kren merek Kilil habis perbaikan, tes sama kepala maintenance. Naik udah oke. Tes beban. Kok kesananya nggak ada breaknya, Kang? Ya? Yang kanan kiri nggak ada? Kanan kiri. Seharusnya ada. Itu kok suaranya ini ya? Kasar ya? Yang udah maksimal seperti itu. Tak satu doang dia yang aktif. Tes naik turun pakai beban. Oke, tes beban. Naik ya. Hop. Oke ya, Pak. Oke. Ya, makasih ya.